Halo, kembali lagi dengan Adi di sini. Hari ini saya akan unboxing paket dari Lazada. Isinya Xiaomi Power Strip dengan 3 colokan USB port yang katanya sih 2 ampere dan Xiaomi fan kipas angin. Oke, kita langsung aja. Tuh, tebal banget. Ini bubble wrap. Tuh, kotaknya penyok. Ada lagi tinggalan. Ini Mi Fan. Oke, kita pertama-tama buka dulu yang Xiaomi Power Strip. Ini kelihatannya sih ori ya, tapi bahasa Cina semua. Ini ada logo Mi di sini. Ini juga ada logo Mi. Lagi ya. Ini ada Mi. Terus barcode-nya apa ya? Barcode-nya nggak ngerti juga. Oke, kita langsung aja. Power stripnya dan manualnya bahasa Cina semua. Oke, kita pinggirkan saja. Ini kita kayaknya perlu sambungan adaptor ya, karena ini adaptor colokannya untuk di negara Tiongkok, di Cina. Ininya sih kurang panjang ya. Oke. 3 USB port. Nanti reviewnya sih akan di video berikutnya. Nih kita unboxing aja dulu. Oke. Kelihatan nggak ya? Oke. 2,1 ampere. Saya ada satu colokan nih, entah cocok, entah bisa masuk atau enggak. Ini untuk colokan kita di Indonesia, kayak sih bisa loh, bisa dipakai. Mungkin untuk teman-teman yang mau membeli power strip ini kayaknya butuh colokan. Oke. Nanti reviewnya di video berikutnya. Unboxing Xiaomi Mi Fan. Segitu doang. Oke, kita coba dengan power bank.